Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Lai Siangtho masa sungah Pasian in ah na khempeuh mihingte ukna nuai-a koih ahihna thu teltakin ah hong hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin Salan Lai Siangtho sungah na khut tawh na bawlsa khempeuh tungah ukna thu na tapa na pia hi ci hi. Hih Salan in ah bang thu phawksak hiam cih leh Pasian in ukna nei hi. Tua ukna khempeuh pen Pasian in ah a tapa tungah pia hi ci hong phawksak hi. Tu-in ah Topa Jesu pen mihing taktakin Bethlehem khua pan hong suak khit ciangin tua om mite mah in ah mihing bekin mu ahih manin tuni in ah ama i Pasian thu tangkona a thugennate lamdang a sa uh hi. Amah in ah nidang tawh kibang nawn lo in ah hih Sabbath ni in ah biakinnpi ah kikhopna inn sungah lutin thu a gen ciangin ah nidang a thugente khempeuh Lai Siangtho siamte bangin thu gen in ah, ahi zongin tuni Topa Jesu in bangci gen hiam cih leh ukpa bangin thu gen hi ci hi. Aana tawh thu gen hi. Tua bangah thu a gen laitakin ah bang hong piang hiam? Pasian thu nawi i sep ciangin dawi zetna zong om zel cih i theihna dingin ah zong tuni in ah Topa Jesu i thugen laitakin ah mi khat sungah dawi hong lut in ah dawi vei mi khat hong om a, tua dawi vei mi in ah bangci hiam cih leh, Nazareth mi Jesu aw, nang kua na hi hiam cih kong thei hi. Pasian mi siangtho na hi hi ci. Hih dawi in ah Topa Jesu pen thei mahmah hi. Tua bangin a kiko ciangin ah Topa Jesu in bangci ziau hiam cih leh, pau kei inla ama sung panin paikhia in ci hi. Pau kei inla ama sung panin paikhia in a cih ciangin ah hih dawi in ah zong thuak zo nawn lo ahih manin ah tua mipa sung panin ah paikhia hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua hi leh i phawk dingin ah hih mite lamdang a sak in ah hih mipa in a bangci mi ahi hiam? Dawite nangawn tungah ukna aana tawh thu gen in ah ama i a thu pen dawite in zong mang hi ci-in ah lamdang sa mahmah hi ci i phawk ding hi. Tua ahih manin Pasian in ah ukna aana nei, ukna aana thuneite in a cih bangbang pen a piang hi mawk hi. Tua ahih manin ah tu laitakin zong ki-ukna tawh kisai in en lehang gam uk kumpite, US hi taleh, Kawlgam hi taleh, a uk nuam mi zong kituh in ah tua ukna a mantak tawh a uk nuam le amau a dinga min le vang deihna tawh a uk nuam zong pawlkhat om thei kha veve ding hi. Ahi zongin ah bangbang hi taleh hih ukna aana a nei, aana a ngahte i a ukna a sep bangbang pen a kip hi mawk hi. Leitungah zong ukna aana neite in ah a hoih lo a sep hi leh zong a hoih lo a piang, a hoih sem a hoih a piang in ah aana tawh sem hi. Tua mah bang Topa Jesu in ah ama i Pa Pasian kiang pan ah a ngah a Pa i piak aana tawh ukna tak tawh thu gen in ah hih dawi lut mipa sung zong panin ah dawi paikhia in ci-in a sawl ciangin ah a paikhia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ukna, Topa Jesu i aana neihna, thuneihnate ama kammal khat tawh na khempeuh piang hi cih thute i phawk ding kisam hi. Tua khit ciangin ah upna i thupitna ah hih dawite in ah Topa Jesu pen Pasian Tapa taktak hi cih thei in ah zong um hi. Ahi zongin ah itna pha lo hi. Tua mi siangtho Augustine in ah bang ci hiam cih leh, upna pen thupi mahmah a, upna in ah vanglianin vangliatna, thakhauh hatna nei hi. Mighty and powerful, thakhauh hatna, vangliatna tawh kidim hi ci hi. Ahi zongin ah tua upna pen itna tawh a kigawm kei leh khiatna nei lo, kimanna nei lo hi ci. Nothing, kimanna nei lo. Cihnopna in ah upna in thupi in ah vangliatna nei a, ahi zongin ah itna tawh a kigawm kei leh khiatna nei lo hi ci. Tuni Topa Jesu in ah bang hangin ah ukna aana tawh thu gen a, khauhtakin gen hiam cih leh aman mite tungah itna tawh, deihsakna tawh gen ahih manin ah ama kammal khauh in ah a man lote in thuak haksa mah taleh tua a kammal a zuite a dingin ah nuntakna ngah ahih manin ah itna tawh khauhtakin ah thu a gen ahi hi. Tua ahih manin upna hanciamnate pen itna tawh a kihel kei leh phattuamna om lo i cih leuleu ciangin hih dawite in ah upna zong nei thei kha mah ding hi. Topa Jesu Pasian ahih lam zong thei hi. Ahi zongin ah itna nei lo ahih manin amaute in ah kikhenthangna tawh na sem in ah dawi gam pen Pasian in ah hong zo hi. Tua ahih manin ah eite in ah upnate tungtawnin ah itna i neih ding a kisamna thu zong tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah Pasian kammal i zak ciangin lamdang i sa hiam? Upna le itna i nei khawm hiam? Tuni in ah innkuan khat sungah zong pate in ah tate, zite tate tungah ukna aana tawh thu a gen kul hi. Ukna bek tawh hi in itna pha kei leh zong tua in ah muibun lo hi. Tua ahih manin itna a pha ciangin ah i tate a lampial zong kitawng ngam pah hi. Itna tawh a om ciangin ah i pate zong, i sanggam u le naute, a lampialte zong lam man ah kihilh ngam pah hi. Tua ahih manin ah tuni Catholic Siangtho Pawlpi in ah zong leitungah Pope-te in ah a thuman lote ukna aana tawh a hilh a, a tai ngamna, man hi, man lo hi a cih ngamna, mi siangtho tampi tak in ah thahna thuak liangin ah thuman a gen ngamna bang hang hiam? Ukna le itna a neihna hang hi. Tua ahih manin eite in ah i pawlpi in ukna le itna tawh kalsuan in, eite in zong tua itna nuai-ah om i hih manin, tua ukna nuai-ah zong om i hih manin, eite in zong ukna le itna i bangkua sung ciat ah i neih nading le upna le itna zong tawh na sem in ah i nuntak nang, i upnate itna tawh, gamtatna tawh i lahkhiat nangin ah hanciam ni. Tua bangah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in kisam thuphate i mimal khat kim ciat hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam.